Projetu konstrusaun ba estádiu foun iha Tasitolu mosu diferensa hanoin entre governu, sosiedade sivíl no parte igreja. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento afirma, daudaun ne'e governu sei identifika hela fatin ne'ebé di'ak liu atu halo konstrusaun ba kampu futeból Tasitolu. Enkuantu kona-ba fasilidade desportu, liuliu futeból, prosesu la'o hela, no governu identifika ona fatin balun atu ajuda dezenvolve. Kona-ba estádiu foun ho padraun FIFA nian iha Tasitolu, sei iha diferensa hanoin entre grupu sosiedade sivíl no parte igreja nian. Maibé governu sei kontinua buka meius hodi identifika rai estadu balun ne'ebé livre, hodi halo konstrusaun ba kampu futeból, no sei haree fatin ne'ebé di'ak liu, no fatin ne'ebé kalma, livre husi barullu. Kona-ba fasilidade desportu liuliu futeból, ita la'o hela identifika fatin balun oinsá mak atu ajuda dezenvolve fasilidade sira. Neste momentu, ita entrega ona estádiu munisipál ba federasoens tanba dehan katak sira iha osan atu hadi'a. Agora, estádiu foun, tantu ita iha Tasitolu, ita sei iha diferensa hanoin balu entre grupus sosiedade sivíl, no mós parte igreja nian. Maibé governu la'ós dehan lakon, la'ós para. Maibé buka nafatin meius husi rai balu ne'ebé mak sei livre, ne'e para atu bele kontinua konstrui, halo kampu ba futeból. Karik identifika ona balu além de Tasitolu? Barak loos ami identifika, maibé haree loos fatin ne'ebé maka di'ak para labele mengganggu ema seluk, no mós labele mengganggu mós orden, ita dehan katak transporte. No governu mós entrega ona estádiu munisipál ba Federasaun Futeból Timor-Leste, tanba sira iha ona osan natoon atu hadi'a. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.